ЧӀал амай кьван са халкь я чун. ЧӀал чи ватан я. ЧӀал хуьн чи хиве авай буржи я. Сагърай зи лезги халкь. ЧӀал амай кьван халкьни амукьда. Гъурбатда аватӀани, чӀал рикӀелай алудмир. Хайи чӀалал рахух кӀвале. Жуван диде кӀанзавайдаз хайи чӀални кӀан жеда. Вун лезги ятӀа, хайи чӀалал рахух. Дидедин некӀедихъ галаз дидедин чӀални кужумна кӀанда аялди. Эгъуьрдивай чиз жеда, рахардивай чӀал. Хайи чӀал чир хьун бубадиз гьуьрмет авун я. Хайи чӀал чи дамах я. ЧӀал чи девлет я. ЧӀал кӀанидаз хайи ватанни кӀан жеда. Хайи чӀални хайи хизан тирди я. ЧӀал чи тарих я.